Cakkarengngi imangnge, mangalelai manengngi monri makmungnge. Makkeda imang, "Oh," makkeda makmung, "Ega, hancur berjamaah." Ah? Iya ko de'pa mupahang, insya Allah engka mulolongeng, tapi iyako makkukkue mupahangi, aja nero mupake napemang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin, shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia ini, mari kita bersyukur kepada Allah atas nikmat yang Allah berikan kepada kita, bil khusus nikmat iman yang Allah masih tancapkan di dalam hati kita. Dengan iman itu, alhamdulillah, kita masih sempat berkumpul di tempat yang penuh berkah ini. Saya yakin dan percaya, seandainya bukan karena iman, mungkin berat kita hadir di tempat ini. Saya yakin dan percaya, karena seandainya bukan karena iman, mungkin kita masih sibuk berkeliaran di luar sana. Tapi alhamdulillah, rasa syukur yang tak terhingga untuk kita semua. Allah masih meringankan hati dan tubuh kita untuk hadir di tempat yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan idi manengnge engka hadiri ri lalenna iye wettue, insya Allah engka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala de napaja simata mairingngi adisi-disingeng nennia ajjappa-jappang. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan salawatta iya engkae simata ipallongi-longi esso wenni, ana al-laili wa atrafan nahar, insya Allah ilolongengngi syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawatta iya engkae simata ipallongi-longi, insya Allah de napaja nalinrungiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ri sininna abala-abala iya engkae melo poleki. Apakah iro abalae takkappoi tenrisa'na-sa'na, yarega takkappoi engkaki ri gau engkata pineddingi peseddi rukue. Iyana makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man shalla alayya salatan," nigi-nigi tau massalawa ri iya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi asyara, isalawakiwi ri Nabi, ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wekka 10. Rekkuero jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka sewa wettu, jamaah yang dimuliakan Allah, Engka nengka sewwa wettu alena Pangulutta Abu Hurairah. Alena Pangulutta Abu Hurairah. Iyaro Pangulutta Abu Hurairah ri wettunna nakenna lasa, Pangulutta Abu Hurairah ri wettunna nakenna lasa, de napaja tuli terri. Iya. Nulle detto maddareke, terri. Ya, apa beda tu ko maddareke sibawa terri. Lebbi topi bedana maddareke toni, terri topi. Iya Abu Hurairah malasa tapi de naddareke. Ya. Nah, nakia, nah. Makkedani sahabat ero wettu ero, rigau engkana lo jengui mitai, makkeda, "Ya Abu Hurairah, aga paterriki?" Makkeda sahabat, "Aga, Abu Hurairah, aga paterriki?" Iya. Iya. Makkoro sahabat, "Aga paterriki?" Makkeda Abu Hurairah, "Tania toje keadaanmu paterrika." Iya. Nekia Abu Hurairah makkeda sipale sahabat, "Aga sipaterriki, eh, Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Iyaro paterrika iya, tania to iyaro makarena amateangnge paterrika, melo uloi. Nasaba manessani melo ilaloi ero, degaga tau de nalaloi." Makkeda sahabat, "Aga paterriki Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Iyaro paterrika iya, malampe mopi laleng allalengekku, nacedde'mi perbekalangku. Malampe mopi allalengekku, nacedde'mi bokongku. Malampe mopi allalengekku, nacedde'mi buku-buku upassedia." Masya Allah, alena Abu Hurairah. Niga iyaro Abu Hurairah, jamaah yang dimuliakan Allah? Iyaro Abu Hurairah termasuk sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Termasuk toi sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam terlambat tama selleng. Macoa-coa mani. Akhirna Abu Hurairah, ya, iyaro Abu Hurairah nasaba macoani nappa magguru. Nasaba macoani mappa magguru, akhirnya aga-aga nengkalinga naluppai. Aga-aga nengkalinga naluppai. Ya Abu Hurairah. Iga makkeda Abu Hurairah mangolo ri Nabitta, "Ya Rasulullah, we, pattakkullu paladda na aja kasina dena dijenguleng monro." Akhirna barakka'na paddoangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nello doangengngi Abu Hurairah, akhirna Abu Hurairah agi-agi nengkalinga iya monro. Sehingga Abu Hurairah tercatat di dalam sejarah makkeda salah satu sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam maega napala haddise. Kurang lebih 6000-na haddise napala, ya, kurang lebih. Ya. 6000-na. Tapi Abu Hurairah manenna mopi. Ya. Abu Hurairah liwe' sarana. Abu Hurairah liwe' nennenna mite makkeda maga mojiro matu pappasadiangekku iya. Malampe mopi ye. Malampe mopi allalengengnge na bokongku de genna muga upake. Sehingga Abu Hurairah dalam sejarah batena makkasiwiang tania pato. Mattunru-tunru, mattongang-tongang, nekia masara mopi Abu Hurairah mitai maga matu. Subhanallah, sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yeko ite keadaangnge makkukkue, mega mopa tau terlena, ya. Mega tau mecawa-cawa takkalupa makkeda ijaini tu aga senna pakeang pawalutta, na de mopa tu paja mecawa-cawa, ya, lennye paringerrang. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utsman bin Affan, ya. Utsman bin Affan, sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salah satu sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sogi namalabo. Utsman bin Affan. Wettunna lalo ri seddie kubburu, Utsman bin Affan terri. Terri lalo ri seddie kubburu. Ya. Makkedai sahabae, "Ya Utsman, aga paterriki Utsman?" Ya. Muisseng ero ro, makkeda ero lise, nakkeda tania je ero paterrika, makkeda maga moje matu ya kukkuna arung monro. Utsman bin Affan termasuk sahabatna Nabitta eppae, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, termasuk Khulafaur Rasyidin, Utsman bin Affan. Masara mopi mita alena. Masara mopi. Dibanding dengan saudara-saudara kita yang masih terlena. Ya. Dibanding dengan saudara-saudara kita yang masih terlena. Wal iyazubillah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Halakan nasu illal alimun," binasai rupa tauwe, binasai rupa tauwe illal alimun, sangadinna tau engkae punnai paddissengeng, appappahangeng. "Wa halakal alimuna illal amilun," binasa toi tu punnai pangissengeng narekko de nakkamalangengngi pangissengenna. "Wa halakal amiluna illal mukhlisun," nennia binasa toi tauwe narekko de nappassimata-mata lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyana makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din." Jamaah yang dimuliakan Allah. Sehingga makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi," nigi-nigi tau melo lolongengngi decenna lino. Nigi-nigi tau melo lolongengngi decenna lino, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi," taro laloi engka pangissengeng ri sesena. Ya. Narekko engka tau melo madeceng ri lino, na de'gaga pangissengenna, marejjing-rejjing. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi," nennia nigi-nigi tau melo lolongengngi decenna akhira, melo sukses akhira, fa alaihi bil ilmi, taro lalo toiwi napunnaiwi riasengnge paddissengeng. "Wa man aradahuma," wa man aradahuma, nigi-nigi tau melo sukses, sukses lino, sukses to akhira, fa alaihi bil ilmi, taro laloi, taro laloi nappunnaiwi riasengnge paddissengeng. Iyana makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Ibu? Pak. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman," nigi-nigi tau salaiwi bola tudangenna, salaiwi bolana, salaiwi onrong addakka-dakkana, salaiwi kasoro siparimbe'na, nassuri bolana, manguju ri seddie onrong, de' laing de' akkatta melo lao magguru, marengkalinga pangaja-pangaja agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahhalallahu tariqan ilal jannah, insya Allah ilomongengngi alena muttamewi ri laleng suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, seddi tau kipaddissengeng, seddi tau kipaddissengeng, masero lebbii naiya sisebbue to aga senna abid. Seddi tau kipaddissengeng, masero lebbii naiya sisebbue abid. Ya, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, insya Allah, pada kesempatan yang berbahagia ini, pada kesempatan yang berbahagia ini, insya Allah, tema yang akan kita angkat pada malam hari ini, insya Allah, tema fase perjalanan manusia. Kita akan merenung malam ini allalengenna rupa tauwe, mulai ri lalenna allaleng atuo-tuongeng linona, lettu ri esso monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makkeda Mahmud Al-Misri, ya, salah satu ulama besar yang ada di Mesir, ya. Narampei makkeda, iyatoro rupa tauwe ri laleng mole allalengenna, ri lalenna atuo-tuongeng linona lettu esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabbagewi pole ri eppa fase, eppa allalengeng. Nomoro seddi, ya, Nomoro seddi, allalengenna ri gau engkana molewi atuo-tuongeng linona. Ya. Nomoro seddi, allalengenna ri gau engkana molai atuo-tuongeng linona. Fase pertama ini, ya, iye eppae fase, ammulangenni agagae mole allaleng atuo-tuongeng linoe, sehingga makkeda nigi-nigi tau de namakessing mole iye laleng ammulangengnge, majeppu manrasa-rasa matu mole iye tellue. Na uppanna-uppanna de namakanja iye, maka lebbi pamatu iye, lebbi pamatu, lebbi pamatu iye. Sehingga makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorangnge, ya. Ya. Bettuanganna makkeda nigi-nigi tau buta ko lino, buta toi matu ko akhera. Faman a'ma fid dunya, fahuwa a'ma fil akhirah. Nigi-nigi tau buta ko lino, buta toi ko akhera. Itu kata buta apa? Ya. Hah? Engka ko Korang ero, siapa tau matu tabaca ero? Cuma wallupai lapalanna. Salah baca ka matu. Ya. Makkeda ero bettuanganna ero aya, makkeda nigi-nigi tau buta ko lino, buta toi matu ko akhera. Abalapa tu ko engka tau buta. Nasaba maga iyaro guru pangajikku, guru pattilawa, makkunrai topa, mappaguru ko pesantren Al Ansar Baju-Bajue, makkunrai mappaguru Akorang, tilawa, makkunrai buta. Buta. Tapi ko mangaji wi, meloki terri mengkalinga mangaji. Bener. Ini nampa guru ko. Pekkoni, faman a'ma fid dunya fahuwa a'ma fil akhirah. Ya. Nigi-nigi tau buta ko lino, buta toi ko akhera. Nah, pekko carata pahangi manrasa nitu. Uruntu ni matu tau buta, mupodani matu ro tau buta makkeda manrasa matu iko, buta tono matu ko akhera. Nah. Tapi akkattana iya aya'e, iye tania lahirenna melo iyala. Tania hakikinna iya aya melo iyala. Tapi ini adalah kiasan majasi makkeda nigi-nigi tau buta atinna, majeppu buta toiwi okko akhera. Nigi-nigi tau buta atinna, buta toi okko akhera. Nigi-nigi degaga appappahangenna ri lalenna atinna, majeppu mettu lebbi pamatu ko su akhera. Nigi-nigi pusa ri wettunna tu ri lino, majeppu lebbipi pusana matu esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kehidupan dunia ini degaga tau mulle pattentui makkeda siangessoki wedding monro ko tu ri linoe. Degaga le pattentui. Ya, makkeda ga siesso ga, siminggu ga, suleng ga, ya, sitaung ga, yarega 2 taung, yarega 3 taung, yarega 4 taung, tidak ada. Na de'tu gaga ulle pattentui makkeda tenro matu ipaccappu iya gagae, tenro to matu nala taro-tarona iya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala okko ki ri asenna onrong tinrota. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala okko ki ri tengngana galungnge. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala okko ki yolona anrewe. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mattengngangngi massempajang. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mattengngangngi bang. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mattengngangngi mangaji. Tapi engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mattengngangngi minum minuman keras. Wal iyazu billah. Engka nengka nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala mattengngangngi joge, maddandu, mattripping, ya, maccandoleng-doleng, pole angingnge, mate. Magi na mate? Lennye nyawana. Magi na lennye nyawana? Nala malaikat maut. Nyammo ko makkeda nala malaikat maut, makkeda ninne malaikat maut. Engka to mate. Ya. Engka to tau mattungka to malasa. Iyaro nonrongngi liwa lasanna ero to nonrongngi. Akhirnya tania to malase mate, to mattungke mate. Makkeda maneng rute mate ni salah jeppa malaikat maut. Yaseng salah jeppa malaikat maut. De gaga mulle pattentui. Engka anak muda biasa taneka makkeda, "Ustaz, asoro meni aro malaikat maut maccabu nyawa." Makkeda maneng engka, makkeda pikku carana matu ko nacabu ni, makkeda melo nacabu siddi ko nacabu si. Nambah si matu kursi nacabu si, ko si matu Surabaya nambah si siddi, ko si matu Jakarta, ko si matu Mekko ke. Makkeda ke magampang ladde ni ro malaikat maut ko melo nala maneng ciceng. Napaddeni bawa saklarna lampu yolo mate manenni lampue. Magampang mi. Jadi macam-macam apa ini? Itu paji mabela mupi. Napaddeni bawang. Napaddeni bawang sakkalarde, sakkalarna lampue. Aga sana je? Stop kontak ni. Ya. Mati maneng de siddi. Ya. Apa ni siddi kappala iya mancu. Ya. Baru-baru kejadian yang ada ini pesawat, aga asenna, Sriwijaya. Dan itu adalah tidak ada yang bisa tahu takdir kita seperti itu. Wal iyazubillah. Alhamdulillah, manyamengmo narekko engka tau melo mallaleng ero wettue, madeceng allalengenna. Magini narekko engka de'na madeceng allalengenna. Napodanni benena, "Ma, saya mau ke Jakarta, mau ke Balikpapan, kebetulan ada rapat di sana." Nah, ternyata karena tidak ada pesawat berangkat ke Makassar Balikpapan, harus ke Jakarta. Langsung ke Jakarta. Ternyata bukan pergi rapat, lopi selingkuh, mate. Nah. Waliyazubillah. Makanya setiap detik, makkeda pappasenna tomatoatta, aja mumangingngi mannawa-nawa ri decengnge. Nasaba narekko tuli to mannawa-nawa ri decengnge, insya Allah engka gau tuli melo pogau deceng. Nasaba magi, de'gaga missengngi makkeda engkaki ga matu ye nacappuri deceng. Nah, de'gaga missengngi. Makanya na de'gaga missengngi. Ya. Terjadi, ya, baru-baru saudara kita yang ada gempa. Waliyazubillah. Ya. Mari kita jadikan ini pelajaran. Ya. Wedding jaji maseleng mi, cinampa mi maseleng, rewekki sipi matakkaboro. Baru-baru 2 hari yang lalu sampai di Sidrap dengan kekuatan 3,7, di mana di Mamuju itu kekuatannya 5 sampai 6 koma berapa itu skala Richter, lettu Sidrap, lettu Parepare, cappa-cappa nami engkong kematin resso, tappa to kollengeng. Dan waliyazubillah. Lo memang di jamaah yang dimuliakan Allah. Sehingga ro degaga le pattentu degaga siaga umur yulle degaga. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ta'ala qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pole ri pangulutta Abu Hurairah. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in, wa aqallu man yajuzu dzalika," rawahu Tirmizi. Makkedai iyero, makkedai Abu Hurairah, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, naiya iyero umuru'na ummakku. Naiya iyaro umuru'na ummakku, lettu'mi 60 taung, pallawangennami 60 taung, lettu 70 taung. Pallawangennami 60 taung, lettu 70 taung. Kade Nabitta, iyaro umuru'na ummakku, pallawangennami 60 taung, lettu 70 taung. Yeko ye, ekurangiwi, eko 60-na, ekurangiwi sebelum masa balik, ya. Sebelum masa balik, ekurangi 12, 13, 15 lah, ya. Siaga mani, ya. Manyameng moko wettutta malolo, lomi jolo mabbetta-betta, ya. 30 pi umurutta nappa menga. Siaga mani. Makanya, balik. Degaga. Wa aqallu, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wa aqallu man yajuzu dzalika, cedde ladde'mi tau mulle liweng ero. Cedde'mi. Ya. Kenapa naliweng umuruna 70? Siagani umurta, Fong? 75. 75. Engkana bonusna 5 taung. Engkana bonus 5 taung. Ya, bonus meni nalengngi Puang. Ya. Hah? Alhamdulillah, oh, limo pe tambah-tambai. Tapi engka tu anu ku pangellokku na. Iya. Ya. Makanja mana air? Makanja. Iyana makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko sujukki ri sempajangnge, ri paccappureng sujue. Narekko sujukki ri sempajatta, ri paccappureng sujue, aja mutakkalupa mello doangngi tellu parello doang. Nomor siddi, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Aga bettuanganna ero? Eh, Puang iya patabbali-baliengngi atinna rupa tauwe. Patabbola-baliengngi atinna rupa tauwe. Patabbali atikku Puang simata makkasiwiang ro idi. Nah, itu. Yang kedua, Allahumma ja'alni min husnil khatimah. Ya. Allahumma ja'alni min husnil khatimah. Ya. Allahumma ja'alni min husnil khatimah. Eh Puang, ya. Eh Puang, pancajiwi atammu tau engkae nacappuri deceng. Pancaji atammu tau nacappuri deceng. Ya. Yang ketiga, kagak bisa yang ketiga. Kagak bisa nih. Ketiga, ya mitambai nomor tellu. Ya, ya mitambai. Aga nomor tellu, Puangnge koro sujud ko koro. Makkeda, "Puang, tapacenningiwi atinna atammu Puang makkasiwiang pada-pada batena macenning massappa dalle." Ya. Bahasa engka tu ko sappa mudui, sappa dalle, kalamanna to monro wella, tolo galungnge, yawana wella kassoe. Kalamanna ero, deni pineddingi ero, de maneng pineddingi ero. Ya. Ya. Yarega makkedaki, "Eh, Puang." Ya. Asanne. Aga ro naseng? Ya. Engka missengngi? Ya. Inaro tellu ero. Makkeda Puang, tapacenningiwi atammu. Nasaba magai yero atae narekko sujui, onrong sujui atae koro kaminang macawe sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, de narillo doang tauwe sangadinna engka patirimangeng parillo doang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Modeni ro makkeda, "Eh, Puang, ya muqallibal qulub, qallib qalbi ala dinik," atau, "Ya musabbital qulub, sabbit qalbi ala dinik." Ya. Eh, sininna iya engkae mappatabbola-baliengngi atinna rupa tauwe. Eh, Puang iya patabbola-baliengngi atinna rupa tauwe. Patabbali atikku simata makkasiwiang ri ida, ri idi. Eh, Puang, Allahumma ja'alni min husnil khatimah. De'pa le tessa mabbicara Arab e, mabbicara Ogi ni. Ya. Allah, eh, Puang, pancajiwi atammu, ata tau naccappuri deceng, tania tau naccappuri ja. Meloki pale mabbicara Inggris. Ya. Please. Meloki mabbicara Jerman, silahkan. Meloki mabbicara Perancis, wedding mato, marillo doangngi. Yang penting aja musuroka, Pak, de wisseng iya. Aero ko sujud terakhir ki, makana itu ko sujud terakhir tauwe, mettetta maderri. Mettetta maderri ko sujud terakhir tauwe ri lalenna sempajang. Karo ko malampe. Malampe dua. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana. Narimakkuannanaro pada loni mai. Loni mai pakkegunai kesempatan. Mamadeni e, narekko engka tau naita talli paccobai na de'pa nulle minge'e. Narekko engka tau naita talli paccobai na de'pa nulle minge'e, mai marejji-rejjing itu. Marejji-rejjing itu. Ya. Ya. Marejji-rejjing itu, ko engkana tau naita talli paccobai na de'pa namenga, ai marejji-rejjing. Jamaah. Koe. De'na napade Iye Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala je taniana aya siba hadis na aga asenna? Pakkamparanna Puangnge taniana aya, taniana hadis makkampara Puang, aga mi pale. Siselle mi na pasiselle paccobana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro idi ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni me. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ahasiban nasu ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ahasiban nasu ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mukapa iya idi tu mennang? Mukapa iya idi tu mennang? Purani mupuada makkeda amanna, mateppekka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hum la yuftanun, na de'na paturungengngi paccoba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak. Nasaba magai, memang dunia adalah tempat ujian. Naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo miti atanna, niga betul-betul, ya, niga betul-betul ri lalenna ujianna, lulus ujianna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, perjalanan kehidupan manusia. Perjalanan kehidupan manusia. Pada lebba tena toi mole allalengenna. Pada lebba tena molei liseriwi atau tongeng linona. Pada lebba tena tauwe. Nekia, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Deceng agi-agi mupogau, deceng agi-agi mupapole, namo mani sipada-pada kama-kamae, iyatu de' napassia-siai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanna mua ja agi-agi mupogau, namo mani sipada-pada kama-kamae, iyatu de' namatinro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mite pangkaukenna. Makkeda makke de' to mite malaika'e. Kani malaika' ko sideppemu. Makkeda makke dan lain sebagainya. Au. Yang kedua, setelah perjalanan dunia, perjalanan alam barzah. Setelah perjalanan dunia adalah perjalanan di alam barzah. Yako purani tuo tauwe, mateni, makkani kapai mateni, de' naga sewa-sewa, oh. Malampe nappe mappammula pemeng sewa-sewa. Nappe mappammula pemeng. Nappe ammulangenna sewa-sewa pada saat kita di dalam kubur. Pada saat di dalam kubur. Makkeda Imam Abdussalam ri lalenna kitta'na Ithaful Murid, najelaskangngi makkeda. Aga najelaskangngi makkeda? Makkeda iyaro rupa tauwe narekko purani ilemma, purani ilemma, madde'ni pallemma'na, madde' toni pangantara'na, sehingga sininna nang iyaro panca inrana iparewakeng manenni pemeng. Pakkitanna reweni makkita, parengkalinganna reweni marengkalinga, watakkalena nyawana ipareweni. Purana riparewa, takkapponi dua malaika, Mungkar sibawa Nakir. Aga napogau Mungkar sibawa Nakir? Melo'i makkutana, melo'ni maleng tanya jawab, interview. Ya, biasa ko interview ya, atau melo tama. Ya. Naiya interview e mappammulaki jaji engka memanni kisi-kisinna. Biasa ko nasikule melo ujian, melo kisi-kisi. Kisi-kisi jolo, Ustaz. Biasa kisi-kisi bayang-bayangan. Ya, bayang-bayangan makkeda akko matu soalna, akko matu. Nengka memanni matu makkeda akko matu pakkutanana, akko matu pakkutanana. Ya. Engka memanni, engka toni jawabanna, akko tu matu jawabanna. Tapi magi pede na de' nulle mette. Nasaba taniana timui mette, pangkaukengngi na mette. Pangkaukengngi na mette. Pangkaukengngi na mappebali. Nasaba iko timui wedding jaji, wedding mopa mabbelle. Aja na je pakko bawang ni ro malaika Mungkar Nakir. Atur saja damai. Degaga atur damai. Degaga atur damai, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napuadani makkeda, "Man rabbuka?" Niga puangmu? Iya. Iyako engka tau de' nengka nassempajang, muceramah lo pau mujawab. Iya. Nasaba magai, iya manenna tu matu tu sempajangnge tu makkeda. Soro-soro jolo istirahat di, yappa mulai 2 tahun. Makkeda malaikat, "Man rabbuka?" Makkeda sempajang, "Allahu Akbar." Puang Allah Ta'ala, Puang. Iya ko de nengka nasempajang. Niga Puang? Nakkeda Puang, Puang Sai. Pekko carana, nasaba magai. Teko tau rajin massempajang, ai, makkani sempajangnge. Iya biasa wettutta tuo ri lino, muallang alemu, melo mopo matinro, moto kusi, melo mopo istirahat, musalesi, melo mopo manre, musalesi, makkukkue. Muallangngi alemu wettummu tuo ri lino gara-gara iya, makkukkue. Iya si mallangngi alemu tuttulukko. Allahu Akbar. Tapi engka to tau nabaca Allahu Akbar, tapi de nulle baca, de nulle pomatu ko siolong malaikae. Magai, wettunna makkeda, "Allahu Akbar." Aga bettuanna Allahu Akbar? Puang Allah Ta'ala maraja. Allahu Akbar. Iya. De'to nawedding malampe-lampe makkeda, "Allah." Salah. De'to nawedding makkeda, "Allahu Akbar." Waw. Waw iyaro. Tania alif, waw. Iko takabbiriki, de makkeda. De wedding malampe alifuna. Allah. Iya ko malampe i, iyaro alifu e dalam bahasa Arab istifham. Iya ko malampe i, iyaro alifu e, Ibu, iya ko malampe makkeda, "Oh," na de najaji. Iya ko makkoro modelena malampe alifu e, maka alif itu menjadi istifham dalam bahasa Arab. Aga yaseng istifham? Makkutana, pakkutana. Jadi ko makkeda, "Allahu Akbar." Aga bettuanna makkeda? Tonga Puang Allah Ta'ala maraja. Au. Iya na matu de, di mana matu de nalo menjawab ya. Jadi Allah. De namalampe alifuna. Allahu Akbar. Ero. De'to nawedding waw. Siapa dikana? Allahu Akbar. Waw to? Biasa kan, biasa engka pabbang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engka pada makkoro tekkelinga. Aja tenang, aja na makkoro memang. Nasaba tania ataf ero. Iya ko makkedaki Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala nennia maraja, sanremi, de nancaji sipa. Eko dalam bahasa Arab itu huruf ataf. Iya, apa istilah? Iko makkedami, "Allahu Akbar." Ai. Baca. Aga pale? Allahu Akbar. Aja tu sina makkoro carang, Allahu Akbar. Mana kemakku nak ada ustaz sampai je bakal maju pakai model ini supaya wisseng ero lapala-lapala ero capana lapala-lapala. Maka doho alompo pale kue. Alompo aja to sina halompemu sellewi alifu. Allahu Akbar. Au dappani di wasalana. Ini ya. Ini pentingnya. Aga pale halompo. Allahu. Allahu. Iya, ira. Allahu, alifu si akbar aja makkeda. Allahu akbar. Tania akbar. Tania. Ini akbar. De'to nawedding malampe bana si munri, de'to nawedding malampe bana munri. Allahu Akbar. Ai, de'to kita. De'na malampe. Nah. Iya. Jadi Ira? Jadi tu. Jadi biasa tu marepa ye, ye biasa malampe lipuna. Allahu Akbar. Ah, ini cocok. Iya, namo ko lamanna malampe, kamu lalang, nasaba memang dia panjang. Dia ada madnya. Aga? Cakkaruddu'i imangnge, mangalilai maneng i munri makmungnge. Makkeda imang, "Oh," makkeda makmung, "Ega, hancur berjamaah." Kamu ke lolong, Mas? Ah? Kamu ke lolong? Ya, ko de' pun paham, insya Allah kamu lolong, tapi ko makkukue mupahangi, aja nero mupake na pemang. Iya, aja nero mupake. Tapi ko kamu pematu makkoro modelena baja, aja tosi sampai magasenna. Aja tosi tappa magasenna. Mu tappa mugerai, ya. Biasa gaga puja, oh, nabampai munri bar. Nabampai lekkana munri. Aja. Artinya apa? Biasa ko maccoa ni kan, mereki tappale-paleko. Mulai makkukue, ya, mulai sekarang, Allahu Akbar. De'to nawedding, de'to nawedding pasibalikeng. Jadi, ero sara-sarana takbiratul ihram, de'to nawedding ipasibalikeng makkeda, "Akbar Allah." Liwa pa ye. Tengngare seppulo magguru ye. Hah? Ya. Tengngare pole mattereka ye. Ya. Ya kan biasa makkoro modelna. Ya, pokoknya makkeda mettai napa manu, ya wajar. Ya, saya sampaikan kemarin, kata metta ya wajar, nasaba magai, yaitu kecepatanna paringerranna rupa tauwe, de' na pada-pada kasihan. De' na pada-pada. Ya. Kecepatanna paringerranna tauwe, de' na pada-pada. Engka tau kecepatanna pake 4G. Ya, engka kecepatanna pake makkukue, engka si makkukue baru, 5G. Ya, 5G. Jadi ero HP-HP 4G matu makkukue melo si matu ketinggalan zaman. 5G si matu makkukue mubba manenni. Ya, makanja manenni, ellinna meni bawa de' na cocok. Ya, ya. Ye ko ero ko engka tau kecepatanna 3G mi. Ya, aja kasi mupassai. Ah, ko engka tau kecepatan ko pada tore kena komputer. Ye ko Pentium 1, ya lambai, macam ni jo makko loading. Maseka toni bos, de' to nami tabuka. Ye ko Pentium 2, maceppa-ceppa ni cedde. Pentium 3, maceppa ni. Pentium 4, maceppa ni. Masuk ke Core 2, Core 2, ai, ceppa ni. Ya, itu proses pada lain mana, ya, ko bilo mana ni kasi pappada-pada ye. Ya. Makanya, sale berarti massempajang ko, aja bana massempajang, oh, maroja ni aja, de' gaga. Iya. Ini bukan Islam rahmatan lil alamin kalau seperti ini. Tapi bagaimana kita semua merangkul? Ya. Ya, ko engka tau liwe ceppa'na paringerranna, alhamdulillah, syukurki. Ya. Tapi tania topa iyaro tau maceppa e mariolo lettu. Ya. Pakkulingi, ya, ko engka tau liwe ceppa'na, syukurki. Tapi tania topa iyaro tau maceppa e mariolo lettu. Otoe lagi, wedding jaji ke ko to kasi doro-doro jokka. Alena mariolo lettu. Mage nangero to maceppa, maceppa to mana pas. Takkunci otona, arega mabbettu banna. Nanti ini bisa laleng. Ah, makanya nigi-nigi tau makkasiwiang nasaba pakkasiwianna simata-mata tania riona Puang Allah Ta'ala, au madeceng mopi nalolongeng. Tapi nigi-nigi tau makkasiwiang riona Puang Allah Ta'ala, nalellung. Maka itulah orang. Ketika itu sudah hadir, itu sudah hadir, maka semua yang hadir di barisan kita, kita sudah anggap, ya, sudah, itu sudah yang. Tapi ko pakkasiwiangngi mopa yattuangi, ai, maderri yang mopa sile, ai, nengka je tau takabbir, Allah, ai, pada punya nenek, ya kam aja tu bawang, ih, macam mana ya, ko de' pa namelo sisambung kan? Nah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allahu Akbar, de' nawedding malampe alipuna. De' wedding Allahu Akbar, de' nawedding malampe alipuna. De'to nawedding itang wau. Allahu Akbar. De', tania wau. De'to nawedding malampe bana. Allahu Akbar. Ai, de' nawedding akkoro. De'to nawedding pasisele. Akbar Allah. De' nawedding. Tapi kega pale hal seperti ini maderri makkeda, nanu mero tapi maderri de' niseddingi. Iya, aga maderri de' niseddingi. Nah, makanya, kega pale, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wettunna makkeda malaika'e, "Man rabbuka?" Makkeda sempajangnge, "Allahu Akbar." Kada, wah, bahaya iye, engka ajudanna iye, engka asistenna. Makkedasi, "Wa ma imamuka?" Niga imammu? Agana, makkeda imamku ni asenna Pak Rais. Hah? Iya, iya. Iya. Betul. Iya. Tepatang-potong ko de' nengka nassempajang, makkedami matu, "Ya imamku ya." Imam Rais, ni asenna je, Imam, ini imamku ro. Tapi ko to massempajang, magi surah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makkeda mereka, wah, bahaya, engka ajudanna bos e. Tapi ko de' nengka ero, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man nabiyyuka, niga nabimmu? Mattei syahadae, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya manenna ro, de' manenna yulle bali. De' manenna yulle bali narekko de' gaga gau-gau ipogau wettutta tuo ri lino. De' maneng yulle bali narekko de' gaga pangkaukeng yulle ipangkaukeng moleru. Nasaba magai matturo taniana timu mette pangkaukengnge na matu mette. Yang ketiga, perjalanan padang mahsyar. Wettunna matu ko kibburu'e, de' gaga missengngi makkeda siattaung ko kibburu'e. Iya, engka 1000 taunna, engka 10.000 taunna. Iya. Makkutoro matu setelah selesai di alam kubur padang mahsyar. Makkedai sahabae, nigi-nigi tau salama ri laleng kibburu, iya. Nigi-nigi tau salama ri laleng kibburu, majeppu salama toni matu ko. Yako engka tau de' nasalama ko kibburuna, lebbi pa matu ko padang mahsyar. Toko engka tau salama ko ri laleng kibburu, iya. Pekko carana salama ri laleng kibburu, ya, de' narasakangngi pettanna ri laleng kibburu. Magi na de' narasakangngi pettanna ri laleng kibburu, nasaba wettunna tuo ri lino, de' napaja mangaji. De' napaja mangaji. Ya, baca Suratut Tabarakah, Al-Mulk. Ya, baca Suratul Yasin. Ya. Ya, baca. Idi mani miki baca wenni Juma, de' namarigaga. Aja si mappangewangi ro makkeda de' nawedding mayasing wenni Juma, we, syukurni ko mangaji ni sumpulo lota. Nasaba magai niga missengngi Yasin ni nisseng. Ya. Ya. Ya, na Yasin ni. Ya. Aja pada-pada ko alena Pak Rais, tassulami tempat ni. Saba magi pakkapala, iya moto-moto kasi. Dan insya Allah yakin dan percaya, iya ko siddi aya ibawa, insya Allah itu bisa akan menjadi syafaat. Jadi mappangewangi makkeda, de' nawedding baca iye Yasin ko anu, umpamanya ko wenni Jumai ko, umpamanya wenni Jumai mi nabaca. Alhamdulillah, engka naro wenninna ro nabaca. Nasaba ada kaedah, Belum tentu rutinitas itu menjadi sebuah kewajiban. Rutinitas itu tidak menandakan sebuah kewajiban. Ya, rutinitas tidak menandakan bahwa itu sebuah kewajiban. Tapi kewajiban harus menjadi rutinitas. Saya ulangi, rutinitas bukan berarti itu kewajiban, tapi kewajiban harus menjadi rutinitas. Contoh, yeko engka tau tuli baca surah Yasin, surah Yasin wenni Juma, bukan berarti wajib baca surah Yasin wenni Juma. Bukan berarti. Ya. Betulna ko engka tau rutin baca surah Yasin tungke-tungke wenni Juma, bukan berarti membaca surah Yasin di malam Jumat itu adalah kewajiban, tania. Nah, tapi kewajiban harus menjadi rutinitas. Kegena sempajangnge, subuh, asara, loro, isya harus menjadi rutinitas. Contoh lagi, yeko engka tau biasa ko pura massempajang, yeko pura massempajang marello doang, massikkiri, maga. Itu bukan kewajiban, namo narutinkan ibacai, napannennungang ibacai, tapi itu ternyata kewajiban. Artinya, yeko engka baca, detto namadosa. Tapi ko engka baca, tette lolong, apalagi ko detto nabaca, itu dah bawang, detto namadosa. Yang penting massempajang, aja na mappangewangi ero. De'na gaga gobba na mappangewangi ero. Nah, nasaba to engkae pannennungengngi seddie sewa-sewa, oh, bahasa ini, nampa runtu bahasa Ugina. To engkae pannennungengngi seddie sewa-sewa bukan berarti iyaro sewa-sewa mancaji kewajibangnge. Tapi sininna kewajibangnge wajib ipannennungeng. Ya, makkoro anu naro kaidana. Ulangi pemeng. To engkae pannennungengngi seddie sewa-sewa, to engkae pannennungengngi seddie sewa-sewa, tani bukan berarti itu kewajiban. Tapi sininna kewajibangnge, sininna kewajibangnge musti ipannennungeng. Ipahami ro, Bu? Pahami ro? Iya, alhamdulillah ko pada mupahami. Di padang mahsyar kedua, di dunia, di dalam kubur, di padang mahsyar. De narekko engka tau salama ko ri laleng kuburu, insya Allah salama ni mannennungeng. Tapi ko engka tau de nasalama laleng kuburu, lebbi pamatu ko padang mahsyar. Magi ko padang mahsyar? Nasaba akko padang mahsyar, engka tellu sewa-sewa kejadian narekko ko padang mahsyar. Nomor siddi, de nagaga to mabbajaju pada dia. De nagaga to mabbajaju. Iya. De nagaga to mabbajaju. Makkadani ro sahabae. Iya. Yaqulu yuhsyarun nasu yaumal qiyamah hufatan uratan ghurlan, qultu ya Rasulullah ar-rijalu wan nisa jami'an yanzuruna ba'duhum ila ba'din? Qala ya Aisyah al-amru asyaddu min ayyuhimmahu. Makkada ko suri munri matu de nagaga to mabbajaju. Orani makkunrai. Ya. Orani makkunrai de nagaga mabbajaju. Ya. Makkadani tu matu anu e. Kalau lo si cerita, dia mana tutup ya, Pak Ustaz. Nah, de na gaga murus tau e. De na si aja na bawang. Pokokna bawang lino. Nulle mopa gatu sifat-sifat silolongan. Ya. Iko, mungkin kalau di sini, kalau kita tanya yang hadir di kejadian kemarin di Palu, sekira-kira te kapang, nulle mopa gate si anuang, ukur kejadian ero. Okko bawang lino. Pada saat terjadi gempa di Palu, kira-kira ero paringeratta ro, yolo mopi, yolo mopi kali mana kemasan dalam siwali ke ko. Kira-kira angkor, engka naga makka urinna, engka gate, engka gate, yulle ga me, yulle ga engka sempat ki gate me cecewe tau to makka urinna, to massandala siwalie, yarega mabbida-bida milari. Keto mabbida-bida lari, yulle ga, yulle engka ga kesempatan millei. Dena gaga nasaba liwani selengnge. Dena gaga wettu ero, apalagi nanti di padang mahsyar. Liwa paloppona kada sete tau, dena gaga. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi degaga nama pakaian. Iya. Yang kedua, kejadian yang ada di padang mahsyar, setelah itu tidak ada orang berpakaian di padang mahsyar, ero pallawanganna matanna essoe sibawa ulunna rupa tauwe sijangkami. Narekko tania pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi lagi okko linoe kurang lebih 2 juta kilometer, ya, dalam penelitian kurang lebih 2 juta kilometer antara bumi dengan matahari, Maderri delle tahangi pallana matanna essoe, apalagi ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sijakkami matanna essoe sibawa rupa tau, ulunna rupa tauwe, narekko tania pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga tau salama. Tudana syamsu yaumal qiyamah, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Asyamsu, iyaro matanna essoe, min khalqi hatta takunu min kamiqdari mislu fayakunun nasu ala qadri amalin fil araq. Iyaro matanna essoe matu sejengka meni pallawangenna sibawanna ulunna rupa tauwe, sehingga sininna rupa tauwe tergantungni matu. Iko matanre-tanre, aga senna, iko megege, pada torekin ase. Megege puriumna. Aga senna jolo? Aga senna asero? Purium? Perium, perium. Perium. Mulle macakke-cakke i. Iya. Aga periumna matu patang-patang periumna, iya. Pa amala'na wettunna tuo lino, tambah-tambai. Iya. Itu. Tambah-tambai itu maca iyaro asewe. Iya, ase. Namo aro ase kue ko degaga periumna, ko degaga periumna de'to masessa tokke. Ya, makkotoro matu, mapallaki. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga tau salama pole ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, ketika sudah di dunia, di dalam kubur, di padang mahsyar, pura manenni timbang tauwe, naterima manenni amala'na, maka isara'ni matu makkeda, "Iye matu lo suruga, iye matu lo neraka, iye matu lo suruga, iye matu lo neraka." Akhirnya engka tau matu massesse kali makkeda, "Eh, Puang, tega manenni ro sibawakku wewe sibawa mannarkoba? Tega manenni ro sibawakku wewe sibawa minum-minuman keras? Tega manenni ro sibawakku wewe sibawa boto? Tega manenni ro sibawakku wewe sibawa mappangaddi? Tega manenni ro sibawakku wewe sibawa, aga senna, massau? Magi na aleku mittama suruga? Kega maneng ero wewe sibawa manyameng-nyameng tunna tu ri lino?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Memeng mega mewe sibawa. Tapi iyero wettummu ko mate, iyero sibawa murunangnge ro menga manenni. Menga manenni, iyero mewe sibawa boto, pajani boto. Iyero mewe sibawa minum, pajani minum minuman keras. Iyero mewe sibawa mappangaddi, pajani mappangaddi. Iyero mewe sibawa massong, pajani massong. Iyero mewe sibawa mannarkoba, pajani mannarkoba. Engka manenni lo tama masigie, engka manenni lo massempajang, engka manenni lo ngikuti pengajian. Neko de mutoba, mumate, tama ko ranaka. Makanya idi makkukkue, engka mopa umur nawerengngi Puangnge, engka mopa kesempatan nawerengngi Puangnge. Setiap kejadian-kejadian yang kita saksikan di bumi ini, loki memmale agguruang, loki memmale agguruang, nasaba magi musibah, bencana, bala, de'gaga missengngi, de'ni makadeppanna pole. Narimakkuannanaro, setiap kita merasa senang, tenang, ya, persiapkan diri, seyogyanya massempajangngi ri ammulangeng wettue. Ajani pattangge-tangge makkeda matupi, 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 aga nako pole musibae, aga nako pole teppole, wal iyazubillah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan kita ini mari kita jadikan renungan. Ya, saudara-saudara kita yang dilanda musibah, ya, mari kita bantu mereka. Kalau kita bisa bantu mereka, mari kita doakan saudara kita. Insya Allah, mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keringanan, memberikan kesabaran. Ya, insya Allah beberapa saudara kita ulurkan tangan bantuan. Ya, ku kau dibantu, kita bantu, insya Allah. Makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man naffasa an akhihi kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabid dunya wal akhirah." Nigi-nigi tau bantui silessurenna pole ri sussai engkae noloiwi ri wettu tuwona ri lino, insya Allah itulungi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sussai engkae meloi noloi ri wettu tuwona ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoni jolo maggangka ri lalenna wettu mabbarakkae, insya Allah Mudah-mudahan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naengka atitta, namalomo ipahang agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga engka ipapole pakkasiwiangnge situru iya engkae nappagguruang agamata, situru iya engkae naolori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفقنا الله جميعا إلى ما يحبه ويرضاه، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.